Anis is Féile bhag bhré Féile na Gealaí. Mar a thug me sé is cinnal boutique atá an agus tá sé Harbh déas ach rinneú iarach siar sa bblion gáhíle sa séag Féile olmhór Gaeilge a Reachtail agus is dócha gur tháinig Féile na Gealaí amach as sin agus sin Ravelóid an taine a bhíar. Cé a Harlad sin? Is dóthe go raibh pobl na Gaeilge dream go mór le Ravelóid siar an dhéabhas sé agus cibnam héin ná bhí me mlíon dhearnach na hoscoile agus bhí me ag gobar an radio na Gaeltachta bhí me chéan na déanna chuúir clúdach ar an éile agus a fanart agus a dream go mór leis. Is dóthe an rátas a chuir maithe gan am na go na éile chuthir achló do bhhar na custaí agus an Ibar Léirthain agus an hostas a bhain lei sin agus Díma mhór a bhí an do phobal na Gaeilge ná bhí seo cinneal go bheith ar chinnte mhór imirtaí na bliana sin agus go dúir commóraí ar nó ar siúil in bhíal sa séideag. Is dóí gur bás sin a deascar Féile na Gealaí was go teig an cheiste bhí an an tús go deis an seo gur na Gaeilge dúil le bheith teart le chéile agus Féile cheáil agus champala cinneal soltahainte sin don deir seaartne agus mar sin an deir seaartne chearna bhálaí thart fe. Cé duine in Rathern las mé agus sin godíire a bhí ar siúil agus as sin a dasmuid a han blion se Jackar cinneal sin na Holaíon is ná bíon bag na sécé duine an ach is ó cinneal fógra achló Ravelóid a hanna Féile na Gealaí. Na féigearí a luúan tú an sin mín séchéad. Is tócha an ceiste bheith agam sa well nachhfuil sin go bra go dé tá cear lei sin, mar an fógra bhí ag Ravelóid 5,000 géal, 500 an Gaeilge, 5 banna ceáil agus 5 ard an rud olmhór agus is ceapan lamsa go raibh rinstan na daoine siar in san am sin ará go raibh sé cinál seafateach rud ag an thó mór le sin iarachta dhéanamh rud ag an thó mór le sin a Reachtail. Ach bhí cinál fuinne bhain an luiseach na Gaeilge gan am níor hanig an droch scéala ón dá Rian arah in dhé sin, bhí níos mó aige don, bhí na albumm heachtain na Gaeilge an, bhí rud ag an Harbh dearafach an agus bhí daoine is smuoinú go thuailmhíonach an sin. Ach an sin bhí as an 5,000 hicéid níor díalú ach 1,600. Agus is figurí iad siúd a chula meise go minic is Féile na Gaeilge, go mbíonn daoine súil le 5,000 agus furas hart fa 1,600 nó díreach 600. Beidir gur cheartúin a bheith sásta leis an 600. Sílam gohfuil na rudí seo le tógal agus was go málam go mór a cinneal an túilhíine sin ach teigin Virginia I Féile na Gealaí go runneart specialta ó ginne go runneart inte gur eispers ar leith atá in san deir seaartne sin a másc 600 géal. Agus was go ní dóilmsa go raithí Virginia riú I drá na bheagarí mór méilte sin ná ní sinna tú bhuain. Níl muid géirí an Ibar ar an cheadbal síos a choráin agus an ulach Ibar sin a choráin ná tá figurí móra a gceiste sin agus ag smintú ma héin fan ar a hosnainte áine Féile de 600 duine Reachtail níor bhaidlam a bheith smintú ar an a hosna se Féile den na míltí duine a Reachtail agus sílam gur sin an barna bhí an bhoscait an bhí barnán idir cinneal an bhín a bhí leis a rud seo agus leis an éile agus cinneal an hostas a bhéola sin. Agus heascam thar an copa mí go de agrú go was gan na cosú sin na gairdú agus an sin gur bariart agat a bhí gceist. Ach dúine in Féile na Gealaí was go timuid tá cosí mór leis ach conín muid go faoi teoranna le go diglín a níl le Reachtail agus le go diglín an teisper sin na chuir fáil don na ggéal harddeir seaartne agus sílam gur sin an rud cinneal specialta atá an fa Féile na Gealaí. Agus léirí sibh sin a ríist agus a ríist agus a ríist eile gur féidir libhse go teomach Féile a chur le chéile tá Harbh garamúil a deide go brá leis ahanile uair agus gur féidir libhse sin a lábhse agus a chur le chéile tasugam gomíonn se Jackar tasugam gomíonn se Strasúir agus gur féidir libh smacht a conealt na coiste sí mar sin an rud eile hanig duine de lucht eagraithe Ravelóid amach Tommy Rú a Conley agus cara de chuide tá anbeh fisig daoine an sin agus hí me gur cinál PR masterclass a bhí an full disclosure mar
go bonach dúirt se chuí na costa si a smacht agus níor díalú golóir ticketí agus bhealach bin jeú leis an scíal mar ní roion scíaltíí hir an scíal bin an rud a hála agus te sugam mar rud nádra atá go gró daoine is síl na go lige cenal i garan fa sin gur se róúil bhíonach ach Íontach an rud é mar a dúirtú gur hanig féile na Gealaí amach as sin gur thocraí sibse gur thocraí daine ra bhké ní bheith Ravelóid jogin ní bhí sé sin le bheith am na brigín rudal mhór ach gur féidir linne an Féile bhag bhré seo dheanú a néaltach las na mí a bobbal Gealaige le tá club Ravelóid farchom an Lucas Gael Ravelóid agus mar sin hála rud thar a bheith mai as an cluisiú. Hannig rud ag an thar a bheith mai as a cluisiú. Hannig agus muidínta bradal is Féile na Gealaí ach I gcónaí is deacair is first an rud a bheits min siar car imi an takeart sin ar fad car imi na cin eagraithe a bhí takeú le Ravelóid car imi was gitne an cinneal an fibléir a tugaí dá agus an funniuh sin tugaí dá was get ta Virginia a Ravelóid agus I gcónaí a an bblion na Gealaí an takeart céarna a amsú I Gealaí an muoinú céarna amsú car imi sé sin ar fad in éh is sé dig. Is dó hégur sin a bhín ar insin oginne agus Virginia Jenny seo go dúnach be féidirtí dóchreite an de docu linne was get seo dhéanú ar bhálach agus ar bhún le a chorthú fiú postparamsir den seart a ri na bliine. No té an ibar an agus té an gé leis an ibar sin a chur gréich a hanil blion ná tá Virginia cahar ag Ravelóid in gcuirteach in héin bu sin na main non-winseart na cibí rud. So is first rud é cinneal a bheits min siú was get gur cheart agus gur thóir go méo takeart den cheneal agus den level sin tugaí duine in Féile na Gealaí ná tá Virginia mar dearm ar an chain éile cheáil agus campla sa tíir te go dúir béime chutha ar na helimití Gealaige ar féidir chuiriste a bhéilte Féile a tá Virginia a dhéanú trí bhan na Gealaige agus becheart go méo takeart an.